Ako nang yan ni Bayaw nga umabot. Salamat, bayaw. Oh, Nay, Tay. Di Bayaw okay, umabot. Ay, padayon na anak. Nando. Sorry. Ay, Padayon na anak. Tatay ako. Okay. Di Bayaw okay, umabot. Ay, padayon na anak. Ano naliwat ito ni Mudara, Eugene? Ugi na la tatay Fredo. Ugi. Hala, sige. Okay ko na siya man ini. Ano nga nito ngayon mo mga pinamalit? Bela tay. Nagpapalit manggod hakon hin lotion ngan. Hadi nga pampabusag nga sabon. Dito naman la ako ha downtown. Asyad to. Namalit na laliwat ako hin talaguti. Para man yayo. Ngan hinsura. Para yan nga udto. Ayos ka gudliwat Bayaw. Oy, Dibot. Kauton pagluto ito nga darangasura. Jesus Nay. Mas marasa Bayaw magluto niya nga karne kontra akon. Di ba Bayaw? Sige. Wala isa pa yan. Ako ito magluluto. Okay, rasa ha. Pwede gyapon do gini maginsumsuman. Naman, itong imo Olo Fredo. Hain ka man hinlag abon, aber. Oray problema. Di tak umaga. Di ba? Okay. Waray problema, tay. Mapalit kita niyan, hin-irim nun. Bibot, pagsiring nga ogi pa ito ni mo papapaliton hitong irim nun, ha? Ikaw naman ganitong palit hitong irim, no? Okay, sige. Okay. Bayaw, manggasolinat motor ha. Ngan, laki pita lagi hapon itong para using. Bi, pasensya ka nito na akong pamilya ha. Ngatan nala, igin lalaom ha imo. Okay lang iton, be. Siyempre, magiging pamilya ko naman gihapon. Ito nirakon, mag-asawa na kita. Ay, naawd na ako imong duro. Haros na nalang gastos din na balay imo. Basta mayada ko, waray problema. Mahatag ako. Baman kun waray, mabaribad liwat. Naluluoy na ako imo. Bagan gusto ko nala sumugot ta imo. Mani mo ba siring ha ako nga magtimpo nala kita? Ha? Ayaw, be, ayaw. Gusto ko kung masugot naman lahan akong gusto nga maglungo na kita. Iton, tekang kuday mo kasing-kasing. Kung tungod lang nga naluluoy ka, tungod iton pag inaruha ako niton imong pamilya, yaw, dito sakto. Gusto ko kung masugot ka, hindi pakig-asawa ako, iton gusto mo. Iton Gusto mo? kay. Gusto mo kay mahal mo Oo. ako. Oh, Na automatic kuan ito amo nga ni. computer. Gusto pakig-asawa. Gusto ko kung masugot ka. Gusto ko kung masugot ka. In pakig-asawa akon, iton gusto mo. Kay mahal mo ako. Ngan andam ka na makig-usa akon, be. Ay, buutan ka gudliwat be. Asya ito ako naruruyaga na imo. Usahay na iisip ko. Kung makakaasawa naman lang akong tunay nga lalaki pero barumbado, gabay na lang ako imo. Diri kitong bubuhato na imo, be. Iton tinuod na gugma. Diri nagpapasakit. Haiyay ni gugma. Lugod, pinaati man ini. Ano? Ma-advance ka na liwat, Besh? Oh, besh. Para
naman liwat ito. Nga to naliwat itong pamilya ni Belia, ani mo palalabs. Besh, nakakaintindi ako ito mo situation. Siyempre, pareho ito na aton ginaagian. Diri kita himpit nga mamahalon to natin mga bebe kung walay money involved. Pero besh, wag labis. Ako nga ni, tinitipid ko yung ura-ura ito na akong fafa. Kung diri hiya, so what? Magbiling hiyahin iba nga gay nga mocho. Kay diri ako sugat hiton. Magibumanggod kita, besh, hinpaagi. Pagpakita ito naton labha aton mga pig. Salit pwede, besh. Unagod. Suportahin nala ako. Sino? Pakonsensya pa ini nga akong beshi. Oo na, sige na. Piramanti mo ig-CCA. Ano man ini? Diyos me! Ay naman kita. Anay manong! Kay instruction pa ni Boy. Ron, ano naman ini? Wala naman kita. Nun, ha? Waray sa payan, Mano Predo. Matangway pa kita. Alagad man, Fredo. Magkainan na kita, Ronnie. Namano ka ako. Ano nagod? Pero nabat imidad. Sus, Ha? bata pa ako, Mano Predo. Sama daw! Sayo na mo mga panahon ni Mrs. Oo. Na dito ka naghihap. Salit diri daw hirayo ito na ato naggotin edad. Ay na pagbano ha? Malakay pa matiyo na. At kaya, lala, ang nasyaman. Atay Predo na la. Tate Fredo. Kaya rulot na. Na Tate Fredo ka man. Agi, kay type ko itong imo daraga. Gusto ko laya, asawahon. Ano? Anay. Anay, nahulog ang baso, anay, ha? Pupuruton ko. At kay, Bella at off! Ano na yan eh? sawa. Aba daw hirap tatay nga manong... Asawahon. Ano? Asawahon. Oh. Ano? Ay! Baa! Daw. Baadaw. Okay lang iton. Adi. Expression Ibaw, ba ibaw, niya, man. ito nga bata, bagahin, pamilya nga bagat, waray ka laba, diri ka nagtatagad, bagat, sos na ba ni ratatay, nga ni Mano Predo? Pinag-abon na naman. Oo, niya kalagsan. Asawahon. Oh. Ano? Aba na, natatay ng Mano Ronnie, inom na liwat. Ay, ada ka man ngaya, ko. Ngayon, anak. Ngan, upod mo man ngayon itim gwapo. Ano? Maurumagan. Man ngayon, ang gwapo ko nga maurumagan. Ngan, okay. Okay. Ugi. Ngayon, anak. Ano man ngayon ka mo, anak. Ngan, upod mo man ngayon, gwapo ka nga maurumagad. Aba ay, Maupay nga kulap tayo. Maruni. Maupay nga kulap iyo. Ano ni? Asya ito na akong maurumagad. Gwapo daw ano? Guwapo ngan. Diri mo, boy. Gwapuagan. Gwapuagan pa. Gwapo daw ano? Akong maurumagad. Gwapo daw ano? Guwapuagan? Ha? Aba ay, Mano Ronnie. Nabahar-bahar naman gud ada, kay baga diri na mag-upay itong nagawa sa baba. Ay, pasensya na ka mo, Bela. Okay. Hala na, sakop na ka mo. Ay na ka mo. Ay na lang kami niyo pag intindihan din ni Ronnie. Sige na. Sige tay. Ano ni mo siring kanina? Ha? Ah. Gwapo adto nga imo mahurumagan. Oo, kay gwapo man lang to. Ano yan? Turi na ba adto iya? Ano ito ni mo buot igpasamo? Tumboy man adto.
Ano pagsiring nga gwapo adto? Change topic. Nangalimtan mo natin mo pagtangway. Waray problema. Waray. Anay, maho ka na ko yung itarangway. Tadakmol man ito nga mo igtarangway ron eh. Damo pa inihabalay, Fredo. Ginggagapo-gapo lalangan ini dita amon. Magamaro, yung labila. Imo nga yan, sorry. Ay, Saludayo. At ini nga tatay, nagpipinangagawiling nga. Bela. Magamaro. Ulan ta amon. Kay kumbaga maruruyag lay ni Bela hakon. Iya gadini nga tanan. Iya ko intriga. Aba daw. Kay ginsisipid ko lay ni nga tagmilmil di tabalay. Ayan. Rico ka ngayon. Kansugad. Fredo! Mano? Ano ka ba rin din pag pinanagpito mo? Pero pagad. Uy, tinood ba tong ako nakita nga nabatian kagabi ha iyong ni Ronnie? Ano nga ni? Siyahan, ang madakmul niya nga salapi. Tagmil-mil. Tapos, Rico ngayon at itong tao? Siya man niya sir. Di ba mungod kita hulos nga nakilala ito nga tao kay bago pa malad ko din at lugar. Ay, kumita ba ako nga magtikig-tikigan iya mga tagmimil? Ada kay ano man itiyan na? Ay, di ba nasa rin niya nga naruruyag ya aton anak? Nagyakan ito iya. Kung igrito tayo bilya kan Ronnie. Ano? Kulo, bala. Ay, ada bahi Ronnie? Ay, sudah ko lagarod. Wala hiya din hiya na namamakyaw paninda para ito niya bago maaabrihan na tindahan. Ay, aamo ba? Ay, oo. Kaya ano daw? Ako may importante la ako nga tuyo ha iya. Ay, sige, mabalik na la ako. Ay, sige. Susumatan ko na lalay hiagaron ha, sige. Ay, sige nga ananay ni Bilan kumanhi. Sige. Rico, ngay anan panulay. Di ngay ka baga naghihinambogon la. Ay, mahusay nga dakon iya balay. Nakalandscape pa nga may kabulig pa. Pero dulan kabulig ito nga manunulay. Baga damo man ang tawa sa kuban iya sulat. Diri man ang asawa kay anawong. Anawong pala baga manin kanan diri asawa. O sa paraan sa rin daw ito nga gurang. Ulitaw ko no hiya. Sakto. Jackpot nga ho hibela kung hiruni itiya maasawa. Ay, ano ba't yung mapapalhat nga pagkaugi? Kaya parehong man lalotera lalaki aw babaye. Ay, papapagpulagod na mo na Bella nga ni Ugi. Kinahanglan. Hiruni iton maasawa ni Bella. Kinahanglan. Dawan ni mo ginyakan, Bella. Tapos na kita. Gintatapos ko nun nga tanan ha aton. Ayonin kurukad to balay. Anay daw. Be, ano ba na akong salay mo, ha? Ano nga rason nga? Makikigbulag ka mo na akon. Basta la. Waray na kita. Break na kita. Diri na ako. Di na ka na.
Tira ko kumbinsido hadto nga desisyon ni Bella. Tigdaan. Tigdaay. Tigdaan ngayon. Tigdaay, bagat tiyak nakakatuod. Yan, bagan napipiritan laya. Minatak pangingin na noon. Pare, pangingin na noon. Ako kumbinsido hadto nga desisyon ni Bella. Tira ko kumbinsido hadto nga desisyon ni Bella. Tigdaay. Bagan, tira ko nakakatuod nga bagan napipiritan laya. Asya initon akong papanginoon. Ba, ikaw? Ang gaano ka din eh? Pwede kan Bella? Ha? Waray na kamuto na akong anak, di ba? Kaya ano nga nagkukurok ka ni ka pa man? Di ba sigang ka naman ni Bella nga di rin na magpakita din eh? Makulit ka, God. Kaya nang maarman niya. Ang mga ginyakan ni Bella akon. Dito man kami amon gintratrabahoan nga restaurant. Nagkahimang raw ni Bella. May adagod kakaiba. Sigurado ako. Iton mga kag-anak la ni Bella iton nagdesisyon na magkabulag kami ni Bella. Oh, nataga kapamandida. Layas na! May daraunta ko nga lagaon. Ay, direct namon kinahanglan kay mas marasa pa ito nit amon suraya na. Hatag ni Ronnie. Hino nga Ronnie? Kung sa'yo na ito na ako, anak. Diri ka ba iton maaram ngayon? Sa bagay, ano ba iton imulabot iton kinabuhi iton amon, anak? Usab pa, diri ka man nga ni tinuod nga lalaki. Imula kami ginuuhat. Kau na namon nga tinuod nga lalaki. Tumboy ka man ngayon. Ginlili na merian mo la iton amon, anak. Salit sige na, layas na. Ano nga, diri ka mo maaram nga tumboy ako. Alang, kaya mo kami gimpatuo nga lalaki ka. Ngayon pala, tomboy ka man ngayon. Kada ko nga linurong. Dira ko natuod nga diri ka mo maaram nga tumboy ako. Ayaw ako niyo pag inawata. Gusto pa ako niyo isulod. Hay yung mga borsa. Kapabastusan mo nga tomboy ka. Kumawas na gihapon doon imo, tinuod nga batasan, ha? Sige na, pag ilalakat din himindra sa kakagpugong pa ako ito na akong kalukaringon. Layas! Bella, maram na ako ang tinuod na rason hantig da nga pagdirihan imo mga kag-anak kaakon. Ha? Maaram ako. Diri ikaw mismo ito na diriha akon. Kung dito ni mo mga kaganak. Tungod hadto nga gurang nga lalaki nga Heroni. Gurang na ulitawo. Ito ni mo mga kaganak. Diri ikaw mismo ito na diriha akon. Kung dito ni mo mga kaganak. Tungod hadto nga gurang nga ulitaw nga Heroni. Kasi lawirain mo nanay yan sa lapi hadto nga gurang nga ulitaw. Ugi, ipapakigbisog ko ito na akong gugmai mo, Bella. Kung napipirit ang kalem, upay-upay hadto nga gurang nga ulitaw. Kung masugot ka, age. Gurang nga upay hadto nga gurang nga ulitaw. Kung masugot ka, ipapahirayok ko ikaw ha iya. Hoy, ano ka sa buhay mo? Bakit ka may bakong anak ko nga, dida? Hoy! Nano ka?
Ba't na daw ako? Ato na nakibilya. Oh, Dili na daw ya mauli ka ni aton. Kaya Ano? umupunta daw ya kan oge. Kan makikiglo mo na yato nga tumbay. oy ano? Oy, dili pwede. Dili pwede. Dili pwede. Sakto ba na ako nabatian? Ha? Ang akong labs, nakikasawa yan. Nakikasawa yan tumboy. Ay, dili kami ni nasugot ron. Dili. Ay, ikaw ito amon gusto ikadayo dito amon anak Roni. Bisan gurang ka na nga ulitaw. Imo kami nabutos. Nay, ayaw na gadig klaro akon. Ay, nay, ayaw na gadig. Boss, mo kami nabutos. Ay, nay, ayaw na gadlag klaro akon itong gurang nga ulitawo. Ulitawo na gadla. Hala, sige. Kung asya man, sige. Ano man yan bubuhaton, Ronnie? Ayaw ka mo kabaraka mga ugangan ko. Ha? Ako itong mag-iimon pagi. Gagamiton ko ito na akong salapi para mabawi tayo bilahan ito nga tumboy. Kung ikikinahanglan, kihaan. Kihaan ko ito nga tumboy. Ano man nga kiha? Ako? Kikihaan ng kidnapping? Oo, Ogi. Kikiyaan ka ni Rananahin kidnapping. Kundi mo daw ako iguliha ira. Bella, Pero maaram ako. Nasulsulan hi Rananay ni Ronnie. Yan siya nito nagkihay mo. animal ko na itong lakas. Ang gamit ko nito'n iya sa lapi. Bella, ano man ito natong bubuhaton? Diri ko karuyag mapriso. Diri ako nahadok ito nga gurang nga ulitaw. Naging tutugpo ni Raimo nanay ha imo, Bel. Ano? Okay. Salapian itong lalaki. Wari may kakaato iya. Diri la sa lapito na akong pwedeng asda nga iya. Ogi. Ipatapo na akon. Nga aditon imo loyalty. And waray ito nga gurang nga ulitaw. Natanan, pwede ko buhaton para imo, Bel. Para haaton nga duha. Okay. Bisan ano, ako sungko. Igyakan layan hakon nga ako iton imo ginpipilit kontra hadto nga Rodi. Oo, Ogi. Kontra hato nga Ronnie. Ikaw ta akong pipilion. Kung sugad, paganda mo. Magpapahirayo kita ha irang tanan. Ogi. Makaduktan lugar nga wari nakilalaton. May magsasamo katon. Dira ko masugot nga bawion ka akon hito nga imo mga kag-anak. Labi na hadto nga kurang nga ulitao. Dire. Niyan. Iton aton trabaho. Ano?
Magre-resign ka, Ogi? Pati ikaw gihapon, Bella? Oo, ma'am. Pasensya na. Pasensya na. At di ba ka mo nanganganugon tiyo trabaho? Damo yan it nagkukuri pamilinghin trabaho. Tapos ka mo, basta-basta lang niyo nga bubuhian ito ni iyo trabaho. Labi na ikaw, Beshi, Ugi. Kapopromote ko pala hain mo. Di ka ba ito nanginganugon? Naningad gad, ma'am. Pero mas kuangay nga tagan yung panahon itong pagpahirayo kan Bella. Mga tao nga gusto mo haya. Ay, tira ako nakakaintindi kung ano ito ni mo karagsingon. Pero, damo iton paagi. Damot solusyon iti iyo problema ni Bella. Kaya ano nga pag-resign man dayon tiyo na hunahunaan. Magkukuri ka mo kung waray niyo trabaho. Bahala na Ano lang, to ma'am. niyo magiging kabuhi? Ma'am, bahala na la. Importante man gud hakon yan maipahirayo ko yung Bella haiya. Haiya, makisalapin ng mga kag-anak. Yan, hadto nga roni. Ay, basta kanugon tiyo trabaho. Pero sige, kung asa man tiyo desisyon, kamot bahala. Ano? Waray na hiragin tatrabahoan hira ugingan bilya? Oo, Nay. Asya doon sir nga mga kaurusa. Pareho doon nag-resign her oging ang bila era trabaho. Ay, sigurado ako. Gimpahirayuhan to nga tumboy ang ato anak. Ronnie, anak. Ano man ini, anak. Masugot ka na labang nga hingpit na nga magpahirayuhan to nga hadto ka tumbo iton amon anak. Igpahirayuhi. Of course, di rin ay. Ayaw ka baraka. Bibil kong tanto nga duha. Bisan ako gumastusin dako. Di rin man hira. Hinga. Di rin. Di rin man ako. Bibil kong tanto nga duha. Bibil kong tanto nga duha. Bisan ako gumastusin dako. Di rin ako manihinganugon. Mabawi ko lang babae nga akong ginihigugma. Di kang hadto nga tumboy. Ay, sige, Ronnie. Nga tanan nga mo desisyon. Susuportahan ka na mo. Bibot. Ah, Pamati ha. Sugad hinit aton bubuhaton. Ugi, mauubos na naton budget. Hay magita makuha. Pareho kita wari trabaho. Gan pareho kita wari mga kilala din Ako itong bahala. Ako itong madiskarte. Sigurado ka? Hay ka man madiskarte. Makadto ako bungto. Magbibiling-biling ako hin. Extrahan. Extrahan. May extrahan. Biling-biling ako hin. Hay ka man madiskarte. Makadto ako bungto. Magbibiling-biling ako hin. Mai-extrahan hin trabaho. Pero delikado. Ba may kumita imo ngan makasumat kan dananay. Labi na kan Roni. Ngan matultulan kita nganhi. Bel, gihirot ako. Ayaw ko baraka ako. Akuri kung diri kita gumios. Pangugutumon kita. Sige, ikatong bahala. Basta paghirot baya ha. Panumdum. Waray ta din mga kilala. Waray ta maaaruan yung bulig. Ano, Bibot? Hasta na, diri pa niyo na ibabalik kay Bella. Nagiyos pa ba ka mo? Oo, Tay. Dako na nga nitong gastos ni Ronnie pag biniling kag Bella. Animal ko din nga pagkauki. Makitan ko lang nga tumboy kay pag-aanitan ko gudiya. Ako nga ni kumitaya.
Tay, Patalim kuya. tay, Oh, Tay. Ronnie, ano? Ano na? ay, may nakakita kan da Bella, ngan ugi, hausa nga tayaw nga bungto. Ha? Ay, kun sugod. Ano pa man aton ginihinulat? Kadtuon ta na ini nga lugar para mabawi ko na ito na ako nan. Okay naman na tawa ka man, ha, Ronnie? Ay, ano? May plano ako ang tugatumpoy. Hakadamo hiton iya na buhat ka sa lahakon. Haiyo, gusto ko hin mapait nga pagbulos ang tugatumpoy. Ano man bayaw? Upod ba ko mo mga plano ha? Natural bayaw. Kay ikaw iton makuha hin tao nga magbubuhat hini nga akong plano. Nga sigurado. Pagbabasulan ni Ugi habugos niya kinabuhi. Okay, ano ba ito nga plano? Bangin naman ito umalpak. Di rin na iton mahitatabunay. Di rin na. Nga ini nga ipapabuhat ko hadto nga tumboy. Ini nga mga tao nga magbubuhat nga akong susugon. Pangin mahimo pa yang nga tinuod ko babae. Nin Ronnie, pwede ba ayaw nila kami pagbitin-bitina pa? Ano man ito nga yung pagbubuhaton kan Ugi? Sumaki nala kami para kami sumabot. Ay, waray naliwat sarap yan para sa exercise. Makurit ko dito ng pankat eh. Makurit ito pag-uuli. Makurit man luwat kun ani na kami habong to umukoy ni Bella. Baka may kumita amon din nga makasumat kan daron eh. Matutultulan pa kami nga eh. Boss, bakyaw ka? Ay, wala na ako ni mahimo kundi pumakyaw na luwat. Marin ko na... Dire siya. Ano? The same, ano, Oo, The same no ones. Ay, wala na ako ni may... Nako ni mahimo kundi pumakyaw na luwat. Marin ko dira ko makaula ako. Na Bella, mag-uusaan niya pa yak na among kinuukyan. Delikado man luwat kung baktas ako. May jirayo nga, masero. Bantay George. Ayaw nga, jirayo nga, masero. Boss, saring ko, mapakyaw ka ba? Boss, mapakyaw ako. Para ngayon ka, boss. Sa exercise. Uy, kahirayo man. Pero sige. Kairo mo man kung diri ko ikaw o diri ka makauli. Ilarom na itong kagabihon. Asya nga ni boss. Sige, boys. Ay, boys. Boys Good. talaga. Asya nga ni boss. Kabihon. Asya nga ni boss. Sige, boss. Sakay na. Sige. Damang salamat, boss, ha. Ay, kung waray ka umabot, kukurian ko na ko yung pag-uli. Boss! Adalah iskina ako mahawas. Ayaw na lang pagsulod ha amon. Tiraniin naman la. Boss! Boss! Naglapos na kita amon. Mahirayon na kita ngan. Waray na mga kabablayan nga doon man, boss. Kaya mo aging palaksi mo. Boss! Boss! Kaya mo aging palaksi mo man lugod ang motor. Animal ka daw. Hoy! Ikaw ko yung motor! Hayop pa! Niyan na. Ikaw ay! Pag-enjoy alay kita itong ating biyahe. Sige na. Ano ito na itatabuhay mo? Ha? Ano ito na itatabuhay mo? Relax la, boss. Hihimuon ko ikaw nga. George Project kay may ka mo motor running under. Diri ka na mababatilan sa mga. Relax la, boss. Relax. Itatabuhay mo!
Relax na, boss! Ihimuon ko lang ikaw nga tuhay! Ang tunay ngayon ko. Ihimuon! Relax na, boss! Relax na, boss! Ihimuon ko lang ikaw nga tunay nga babae! Ano itong bopet pasabot? Slow mo man liwat, boss! Ipapatilaw ko ikaw. Oh, Papatilawon. Sorry, good. Kuya, ito ipapatilaw ko liwat hay mo. Bopet pasabot! Ano itong bopet pasabot? Kay slow mo man liwat, boss! Papatilawon ko ikaw hitong luto. Nga siyahan mo pala matitilawan. Nga sisiguraduhon ko nga aayunan mo tugtog nga maging tunay ka na nga babae. Ayop ka! May maraot ka ngayon nga plano hapon! Lulukosan mo ako! Yes, ma! Ayop ka! Ayop ka! Diri mo ito mabubuhata hapon! Diri! Sugot na la! Total! Rarasahan ka man gihapon! Ano? Diri! Galing nga di! Manimal ka! Diri ka magpapanilang puso nito ni Imuti ko! Mapanyakan ko ikawin mapuso nito ni Imo at mga sukan din eh! Animal ka kakusugan sa! Kinangan nga mapakayam agay! Animal. Kakusugan sa! Sorry. Animal ka kakusugan to! Animal ka kakusugan to! Kinahanglan nga makapahira yun dahil ako din eh! Madalagan ako! Kabis na. Pero wala piugi. Di rad to makaturog kaya tatrabahuan. Kaya maharam ko na ako nga di rad to manawa. Marang hiya. Marang ko niya, diri ako manawa. Aw ako dir manawa ngayon. Rad to makaturog. Pero wala piugi. Pero wala piugi. Di rad to makaturog. Kaya maharam niya nga. Di rad ko manawa. Bakit nasundan na kami ni Rananay nga? Pero! Ugi! Ha? Nano ka? May lalaki nga nagsarim pagpalamad sa akon. Ano? Kaya, iduhula ako nitong sundang. Kay bangin ako na sundan. Papatayon ko itong animal. Ano? Mas maupayad akong tumawag kitang tanod. Waray takilala din eh. Ha? Oh, sige. Isarat na lang yung maupay itong puran. Dali. Kaya bisan hinitong magmaupay, ayaw kita pag-abre. Tira lang yung magsarim pagsuot. Kay tira ko mag-aalang yung pagpatay ha iya. Ugi. Bela, diri ba daw la sinugo at tong lalaki nirain mo nanay? Ginbayaran ni Ronnie para magbuhat hindi rin maupayakon. Buot mo ipusabot. Nasundan kita nirangan ni. Dito imposible may tabo. Aw, dito imposible may tabo. Buot mo ipusabot. Sundan kita nirangan ni. Nasundan kita nirangan ni. Dito imposible may tabo. Sa lapian ni Ronnie, nga tanan pwede niya buhaton. Pagigiuson ngayon, pagigiuson, okay? Nga tanan pwede niya buhaton. Pagigiuson niya itong iya sa lapi. Ugi. Ano mat atong bubuhaton?
Bela, anak. Mo pa kayo nagdesisyon. Bela, anak. Ja, dili nga Datingan imong na. line, impact ha. Ay, ito din. Konsensya mo ba? Nadadara ka timo. Sunod nga scene. Gurang nga tao. Bela, anak. Konsensya nga effect. Bela, anak. Ay, mo pa kayo nagdesisyon kahin pag-ulingan ni. Kaya ano nga. Ay, hala. Kaya ano nga pa naman ini nga. Natamboy. Nay, pwede ba? Ayaw niyo pagkasinahi ugi. O rin niya sala. Akong desisyon ang pagpahirayo. Kaya wari ko pagbati at nga gurang nga lala. Gurang! Ano yung O rin niya sa... Ayaw niyo pagkasinahi. Ayaw niyo pagkasinahi ugi. O rin niya sala. Akong desisyon ang pagpahirayo. Kaya wari ko pagbati at nga gurang nga ulitaw. Sakto, Bella. Waray ko plano nga kuhaw na iyo to iyo, anak. Ang labaw nga waray ko plano. Kontrahon itong gusto ng desisyon ni Bella. Yung kabaraka man na. Igre-respeto ko itong iyo desisyon. Kung nadiri na kamuhakon, para kan Bella. Igre-respeto ko itong. Yung kabaraka. Di kanya na. Di rin ako magpapakita pa iyo. Basta, ayaw laluat niyo perita Bella. Tao nga, di rin niya gusto. Nga ano man ton imo labot haamon mga desisyon? Aber? Himo na boy. Hinambog ka na din eh, hinambog. Pagyakan la. Saan mo ba nagpukasan? Ako. Pagyakan la, Bela, kung saan mo makikipagkasal akon. Sige na. Okay lang imo makig-asawa ka babae nga waray bisan guti nga pagbati imo. Anak, Bella, natutunan itong gugma, anak. Oo, nay. Pwede iton. Pero waray ko pagbati kan Ronnie. Baga ko nalayan tatay. Pasensya ka naman, oh, Ronnie. Pero makukuha mo ito na akong lawas. Pero nungka, ito na akong kasing-kasing. Pareho kita diri magmamalipay kung igpipirit mo nga magkaasawa kita. Ay, sos, Ronnie. Nagyayakan na ito't at anak, pero makasal na nga ni ka mo. Ha, mahibabar ang kagihapon niya hin paghigugmaa. Napurnada na ito natin sa portatigang kan Ronnie. Salam mo ini, Bella, salam mo. Artihan ka, Bella. Kung sumugot ka na lang ang gusto ni Man Ronnie, di rin kita yan na nagkukuhriunta. Bisan waray ko pagbati iya. Kay alanggad, okay man la ito. Importante, di rin kita nagkukuri. Kita ka na yan, oh. Ang problema harananig ang tatay kung hagitan sa lapi. Ayaw ka mo kabaraka. Mabalik ako akong trabaho. Di bali maniguro akong trabaho. Pag Mari kay wari ka palidayon. Wari ka. Mari ka turn around. Bali maniguro akong trabaho. Mabalik ako akong trabaho. Mabalik ako akong trabaho. Mabalik ko pa kabuhi para iyo. Di rin lang ako mahingad to lalaki nga wari ko pagbati bisan maguti. Mabalik kayo mo trabaho. Ito ang pakiana. Kakarawaton ka pa bahiton imo agaron. Kayo ugad ogi. Welcome ka pa nga niya restaurant. Maupay ka nga na trabaho.
Magbeshi kita. Kano kung kundiri ko ikaw utro nga pagkakarawaton. Salamat, ma'am. Ayaw na ibig pag-sa'yo plaki. Magbeshi ka mo, di ba? Ano man tawag sir? Salamat, Beshi, magbeshi kita. Salamat, Beshi. Salamat, Tomboy nga ng badya. Tagiyan niyan, restaurant. Kano kung kundiri ko ikaw utro nga pagkakarawaton. Salamat, Beshi. Beshi, negosyante ako. Ng puro positibo, it-adit akong mindset. Dako to nimo na ibubulig ha ako negosyo. Salit, di nak magi-inarti pa, otro kay ko nga kakarawaton. Nakuha mo ba at bot kay pasabot? Oo, ma'am. Beshi. Oo. Karuyag mo signon nga tanan nga makakaupaya mo pakabuhi. Diri ko igbabaliwaray. Tompak ganon. Diri mo igbabaliwaray. Diri ko makaupaya tanan nga makakaupaya mo pakabuhi. Diri mo igbabaliwaray. Tompak ganon. Ngan maram ka ba, Beshi? Dila ikaw ang bumalik nga niya akong restaurant. Ha? Hindi naman, Beshi. Jiran, di ba? Bella! Oh, yan na ha. Otro na luwat ka mo nga magkakaupod. Pwede ba ako makahangyo ha iyo ha? Ngayon na nga panahon, i-focus anay niyo iyo atensyon ha trabaho, ha? Tigamin niyo ugi, Bella. Beshi. Kung kamugod it para hakada tagsa, destiny ba? Ang destiny. Kamu iton magkakaupod. Nga dayton kahasta. Ngan bisan anot makaulang, makabalabag, waray hiton. Waray hito makakagpabulaga iyo. Salit, igtubyan niyo haton makagarahong it nga tanan. Okay? Oo, Beshi.